Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Me 2017 cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surkí. Mongdur uttore Diyoltoli hoóde fara híyanor mazé giyói de háilla fóijoror baadolóti fottí DPR-manottú fulic adde Lunting militari zaiyaré fararé gíddi Ruáingga ókkolóre cek goijjé ekzon birik sára maincór hotá loi. Bormar mazé noforot foida gorédde thóor Maa Bata adde 969e hítara gorédde hórkotor uore, gormane sai táikke de yíanor uore, gormanor uore kosúri diyé duniyaiye. Búsdongor Ooro Sedot Mingízi Guagor mazé Ruáingga ókkolóre perecan gorát asé, zetará agelóti gorí aiyér hítara. Mongdor doine Alitanjo Háñcuratar Guangor mazé maiyafuain biya cádi dedde ítarattú zobordosti hoói nofaré fán thiañ usól gorér hókumotor cupaiya dalal ókkolé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Mongdor uttore Diyoltoli hoóde fara híyanor mazé giyói de háilla fóijoror baade acanokot garí loi motorsaikel loi fottí thanattú hókumotor fous ókkol zaiyaré farar sairé dhahottú gíriyaré farar bútore góliyaré 200 foijjonto manúic eskulor mazé dóriyaré dola goijjíl. Yá baade zan hárai faijjé de kessú Ruáingga ókkol déiyaré farattú niyoli gilgói. Ham híyan goijjé de yar hoddin age lótiyaré hé farar mazé zulúm goráibolla kucíc goijjé de uggúa manúic zibár nam Sóiyed Husén hoóde manúic íbaye sekkéŋ góliyaré nizor iman adde gairotoré saf gorí fúrai félaiyé. Híte fool ógiyé goi, yá baade híte zendilla hoór, héndilla hókumote hédin lóti Ruáingga ókkolóre zulúm gorát asé. Giyói de háillaiyó híte hoiyé de híin mutabek hókumote amól goijjé de yían ehón fakka gorí zana giyé. Hítare fúañti leigil, yá baade hítar zalemi hórkotor zoriya hé farar zibá tawangkeng janab Muhammod Nur asé de, híbayó bout din lóti óiye duk far, giyói de háilla híbareyó fúañti leigil. Ar zetarare dola goijjíl hítarare fottí ekzon loi, tarattú asé de dhayari loi, ar fotó loiyaré saik goijjíl, yá baade honókkan kosúri sabit gorí nofarónor zoriya beggúlonóre eri di félaiyé. Yá baadeyó ehón foijjonto duizon Ruáingga fúañti leigil goi, ehón hítarar hóbor farar maincé nozane. Bormar mazé noforot foida gorédde Maa Bata thóor ókkol ar 969 gemor thóor ókkolé fura Bormar mazé perecani, ocántire banai raikké de. Cántit táito nodedde honó koumoré, hás gorí musólman ókkolor hélaf tokorir ókkol gorí goríyaré héndilla fosádore uskai di di ocántire banai raikké de héndilla híinoré ehón Aung San Suu Kyi'r hókumote honó diyan nodedde híyanolla buliyaré musólmanor uore zulúm ókkol bari zargói de híin diyan nodonor zoriya ódde hén hoiyaré UNor hás nomainda Miss Yanghee Lee hoiyé de yían zana giyé. Búsidongor Ooro Sedor mazé asé de Tombazaror elaka Mingízi Guang hoóde híyanor bútore hokkán fara asé. Ar Mingízi Guang íba bicí dhoóñr guang, héçe bútore Hórmura fara ar Noya fara. Ar Mingízir fara ínottú sairjon hókumotor yar ageyó tarattú pawar accíl, kessú ugaça accíl, ar kessú kuzilli ókkol loitó, ar hókumot loiyaré hámica milizuli ham goríyaré soilto de héndilla hodún manúice ehón aam pablik ókkolore becá becí zulúm gorér. Óiya noiya baza di di zendilla mone hoó héndilla zulúm gorí goríyaré thiañ foicá gunári lor. Ar hítarar uzu honikké suk tuliyó sai nofaré, zodi saiyé de óile ze goijjé de zulúmoré boyan goijjé de óile arekbar hítar hándan foijjonto saf gorí tobá gorí féle noiya elzam di hókumot loi héndilla zulúm ókkol ehón aam pablik ókkolore gorér. Ar hás gorí ekzone héçe bútottu gorur laisensi loiyaré age accíl de dhilla, ehón zobordosti Ruáingga ókkolore ar dhilla ret loiyaré héndilla híte héndilla goríyó zulúm gorér. Arekzon yar agottú farar zimmadar óiccoromuyo accíl. Héndilla aró duizon asé. Tuáñra hondilla zulúm goródde yían tuáñra zendilla hoói faro héndilla Ruáingga ókkolé yó hoói fare, mogor mojbur óiye de híyanolla buliyaré tuáñrar zulúmor tabadari gorí kessú nohói tuáñrar zulúm cói fara foredde. Ar tuáñra honnúa de híyan Ankarib tuáñra yó hoi faribá, Rohingya yó hoi faribó, zodi tuáñra zulúm goródde héttu louthi wapes no aiyé dé óile. Yián tamám Rohingya ókkole tuáñrarore dawot foóñsaiyé dé. Koum de híanolla bóliyaré insániyotor hók ada goijjé dé. Mongdór doine Háñccurate Ali Tainjo hoóde fara yíanor mazé ehón arekkán noya ham cúru goijjé tinnúa maincé. Ze hammán Rohingya maiyafuain ókkol cádi biya dedde hítarar hóbor loiloiyaré ekzonottú 5 lak, 10 lak, 7 lak thiañ loiloiyaré hé farar zimmadar óiccoromú zoutú asé dé híya goré loi fúañti borak gorí hár. Aró héndilla honó maiyafuain zodi dec bidecór mazé di feçáiye dé óile, héndilla mouka zodi faiyé dé óile, aró becá-becí dhoóñr dhoóñr emón ókkol loiyaré dhoóñr dhoóñr dómki di honíkka hoói nofará fán, nize yó hár ar hé farar diba zimmadar óiccoromú asé, híya goré yó hábar. Ín óilde ekzon háji farar uggúa bicí dhoóñr kabel maincór fua, bála maincór fua. Arekzon Sem farar zibáre nam fúnile farar Rohingya ókkole dhora, bicí furana hókumot loi milla. Arekzon Háñccurata Dheil farar zibá yar bútore foida óiye dé héndilla uggúa hókumotor wafadar kutta. Héndilla tuáñra hoói faró tuáñra ki ham goródde híyan, am Rohingya ókkole yó dode hoói fare dé yián tuáñrare zanai diyé. Tuáñra am gorí nogoródde híyanolla tuáñra hoói faródde tuáñra honnúa dé híyan, yián am Rohingya ókkole dawot diyé tuáñrare. Aziyar hóbor eddúr, aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.